Kardom, pini neli lam thanbangpi Lijirso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Inut langsun nangkelang pu pen Kaipholangso alangsun along inut missing amonit apran kedam. Pini Paipai niphai 17 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara Police Station kaparlo Kaipholangso alangsun along inut missing amonit apran kedam. Kaipholangso alangsun along. Kaipholangso alangsun along Amtengna asor inut Krishna Doley asopo kithilot Tingkur Doley arta ningkan 16 arta ariso Kaipholangso alangsun along lang kachinglu dam amat lang jangchok amat thilot. Lapen bangso alam Dolamara Police Station atum aphan birta palesi Dolamara Police atum vang pen postmortemji aphan penap an diphu ponpo pusi pherangke birta tokbom ahut chinidun. Lapen lasonsi Kaipholangso alangsun along aphong aphong lo monit lang kejang. Bangso pen ajoksi langsun along phita ke-er sitame hingno. Sitame keparpik titi pen ajoksi lason phodet titi lo puta birta ripdunlong. Bangso ahut pherangke athengno kaningje alam arju sinang. Daihori pen Amos Ingti. দিনৰ বৰ্তা 11টাৰ পিছত বৰ্তমান তাৰমানে ঘটনাটো হ'ল। বৰ্তমান তাৰমানে তাৰ লগৰ দুজনমান গ'ল, তাৰমানে তাৰ লগত বস্তু দিব গৈ তাৰমানে এনে ঘটনাটো ঘটিলে। মানে গা ধুই পেলাই এনেকৈ থাকোঁতেই হঠাৎ তাৰমানে শ্লিপ খাই গ'ল। শ্লিপ খাই হঠাৎ তাৰমানে ঘটনাটো ঘটিলে এনেকৈ। কিমান টাইম সময়ত? তেনে দিনৰ 11টাৰ পিছত হ'ল। তাতে বৰ্তমান উঠাওঁতে মেলোতে আপোনাৰ 3টা বাজি গ'ল তাতে। তাৰমানে আপোনাৰ পুলিচ যাওঁতে অকণ প্ৰশাসন যাওঁতে অলপ দেৰি কৰিলে, অলপ দেৰি হ'ল, সেইকাৰণে অলপ দেৰি হ'ল অলপ যোৱা মানে উঠোৱা মেলা। পুলিচ আনিছে ন? অঁ, পুলিচৰ গাড়ীত আনিছোঁ। চব মানে চব কাগজ পত্ৰ চব কৰি মেলি ধৰক মানে দলামৰা থানা আনিলোঁ তাৰমানে। আচ্ছা, এই যোনটো আজি ঘটনা হৈছে, এই মানুহজনী ক'ত? মানুহজন? গাঁৱত? অঁ, গাঁৱত আপোনাৰ 1 নং আমটেঙা গাঁও। আমটেঙা, অঁ। অঁ, তাৰ বাপেকৰ নাম কৃষ্ণ দলে। তাৰ বৰ্তমান মানে ল'ৰা তিনিটা, তাৰ 2 নম্বৰ ল'ৰাজন ঢুকাইছে তাৰমানে বৰ্তমান। অঁ, তাৰ নামটো কি আছিলে ইংৰাজী মৰাটো? বৰ্তমান তাৰ টিংকল দলে। টিংকল দলে। টিংকল দলে, অঁ। অঁ।